UN-or cíbar kucíc, Mogor dái Rakhine Army loi mili Rohingyare dibar. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. UN Secretary General Mister Antonio Guterres Bangladesh Cox's Bazar kemor halotoré saibólla sófor goijjíl de íba modé toitta Bangladecor hókumotor Prime Minister Chief of Advisor Doctor Muhammad Yunus de, héndilla Bangladecor military chief de Rohingya mamalare diyan dibálla Doctor Rahman loi na héndilla Rohingya dairor ókkol loi mocuwara goijjé de íba modé aiyér de next year 2026, 2026 modé Rohingya ókkolor nizor góror modé Idor nomaz de ruzare adai gorí fare de héndilla torika loi Rohingya ókkolore di zaibolla kucíc gorí zaibo hoilé yó. Ehónor thaimor modé UN-or chief Mister Antonio Guterres de héndilla zibá Arakan State-or bútore cóor ókkol kobza goijjé, zibá Mogor dái Rakhine Army e hoó de ítara loi taalukot gorí na Rohingyare dibálla tará kucíc gorí zaibo. Héndilla Bangladecor hókumotor hotí yó Mogor dái loi miliyó na Rohingyare dibálla de border ore cánti rakibálla yó tará kucíc gorí de yíanor fúañti na guzori giyé de thaimor modé yó 45 rati yó Rohingya ókkolore dibálla buli Mogor dái loi hotá hoón bála óit fare buli yó tará báfa sinta gorí de yían zana giyé. Ar hás gorí mamala yíanor modé zará añáráre zulum goijjé yíanor uore de añárar toroftún báfi ana dec bidecot asé de Rohingya dair toroftún mili Rohingya right de, Rohingya safety de, Rohingya azadi de, Rohingya decótta hókor uore yíanore añárar toroftún báfi ana de asé kucíc gorí zon beci zoruri. Cúkuriya onora beggúnore. Assalamu alaikum.